長年愛用してきたパソコンがなんか少しずつ違和感を覚え始めたのはここ最近のことです。一部の細やかな問題からでした。いつもはスムーズに動作していたアプリケーションが少しずつ重くなって起動時間もなんとなく長くなり、スペックが良くないからかなと。一応長年使ってきた愛着のあるパソコンですし、少しくらい動作が遅くなるのは仕方ないと思い、特に気をつけることもなくそのまま使い続けていました。私が普段このパソコンで行っているのは趣味の動画編集です。日常の出来事等を動画にまとめ、YouTube に投稿するためのパソコン作業です。チャンネル視聴者に日々の生活をシェアすることが生きがいの YouTube では自分の生活を見つめ直すきっかけにもなり、また視聴者数や再生時間などの反応を見て日々一気にも刺激的です。そういう工夫を凝らして編集し、世界に向けて公開することで自分自身もワクワクしながら YouTube の投稿活動を続けています。編集中に突然パソコンが再起動してしまいました。発明？何？と思いながら作業を繰り返していました。それが次第に頻繁に起こるようになり、気づけば一度の作業を1時間続けてだいぶ進んだなぁと思っていたら再起動。起こる編集の進捗はリセットされ、慎重に進めていた作業が水の泡となり、やり直しです。動画編集は集中力と手動で作業してたこともあり、再起動が何度も続くと、やがて気持ちが悲しくなってきました。もしかしたら寿命はないかもしれないと、半ば諦めの気持ちを抱えながら、もう治るだろうと淡い期待を抱きながら、作業を続けていました。また動画編集の途中で画面が真っ暗になり、エラーメッセージが表示されて、再起動さえしなくなってしまいました。あらゆる方法を試しましたが、パソコンはうんともすんとも反応せず、完全にお手上げなんとか元に戻らないかと試してみましたが、画面は真っ暗のまま、もうしばらく起動しないかのように静かにしていました。仕方なく新しいパソコンを探すことを決意しました。しかし、年金生活の私にとって新しいパソコンを購入するのはかなりの負担です。普段はそこまで贅沢なものを求めない生活をしていることもあり、パソコンだけは性能次第ということもあり、とはいえ、高額な出費は経済的に優位です。YouTube 投稿を続けるには動画編集に必要なスペックを持ったパソコンが必要です。だが良いものほど値段も高く、動画編集用には最低でも20万円以上必要かなぐらいのレベルです。そのため私と出した結論は中古パソコンを探すことでした。中古ならある程度の性能があっても新品よりはかなり手頃な価格で手に入る可能性があります。中古パソコンの販売サイトを調べて条件に合うものを探し始めました。普段の動画編集や日常のタスクが問題なく快適な程度のスペックが必要だったので、メモリは最低でも 16GB、ストレージは動画ファイルをたっぷりと保存できる 1TB 以上が理想です。いくつかの販売サイトを見て、比較、条件を満たしたデスクトップパソコンを見つけることができました。中古ですが、メモリ 16GB、容量 1TB、そして動画編集用のソフトも快適に動作する性能を持っています。画面には多少の傷もありましたが、それは中古品ならではの味だと感じ、逆に無理なく手に入れられるという安心感も生まれました。スペックを備えたパソコンを見つけたことにほっとして、購入手続きを進めました。購入を考えて、あとはパソコンが届くのを待つばかりです。数日後、注文したパソコンが無事に届き、私は喜び勇んで梱包を解きました。中古品とはいえ、思っていた以上、しっかりしていました。重厚な外観で、丁寧にメンテナンスされていることが伺えます。すぐにセットアップを開始し、YouTube 用の動画編集ソフトをインストールします。初期設定が終わり、すぐに編集作業に取り掛かりました。動画の読み込みも早く、以前のパソコンでは発生していた突然のフリーズや再起動もありません。作業中のストレスが大幅に軽減され、以前に比べてとても不安なく編集に集中できることができて嬉しかったです。また、この中古パソコンのストレージが 1TB あることで、編集素材となる動画や写真データも安心して保存できるようになりました。保存しておきたいデータがかなりの量になります。
これまでは容量不足でこまめにデータを削除する必要がありましたが、その手間も減り、より気軽に素材を貯められるようになったのは大きな助けです。こうして余裕を持って素材を保存できる環境が整い、YouTube 活動に必要な基盤が充実されたことで、さらに動画編集が楽しくなりました。この新たな中古パソコンとの生活が始まってから、YouTube に投稿する動画のクオリティも少しずつ向上していくかなと感じます。これまで以上に編集の工夫に注力できるようになりました。YouTube での活動が日常に張りを与えてくれるのはもちろんのこと、自分の手で動画を制作し、多くの人に見てもらえるという経験が私にとってかけがえのない喜びとなっております。パソコンを中古で購入するという選択には多少の不安がありましたが、結果として自分にぴったりの相棒を手に入れられたことに大満足です。新しいピカピカな外観ではなくても、自分の生活や趣味に合ったものを選ぶことで、無理なく心地よい良い暮らしが実現できると思いました。こうして得た相棒は、これからも私の日常に寄り添い、YouTube 活動を支え続けてまいります。この中古の新しいパソコンが変わってから、動画編集や YouTube 投稿が以前に増して楽しくなり、また日々の生活に張り合いが生まれました。パソコンが途中で再起動する心配もなくなり、私と頭の中では新たなアイデアがどんどん湧いてきています。このパソコンのおかげで編集の幅も広がり、最近では少し凝ったエフェクトやカットの工夫なども取り入れられました。視聴者の方々が楽しんでくれるように、一つ一つの動画に手間をかけました。細かい部分にも気を配っています。以前はパソコンの動作を気にしながらの作業だったので、どうしても時間をかけることが難しかったですが、今ではその必要性がなくなり、より自由に編集できることが嬉しいです。中古パソコンの導入期に、今後もパソコンのメンテナンスに気を配りながら、より良い動画を作り続けることで、日々の喜びや新しい発展を皆さんにシェアしていきたい。It was only recently that I started to feel something was off about my computer, which I had been using for many years. It was due to some minor issues. Applications that usually ran smoothly started to slow down little by little, and the startup time somehow became longer, so I wondered if it was because the specs were not good. I thought that since it was a computer that I had been using for many years and was attached to, it was inevitable that it would run a little slower, so I continued to use it without paying any special attention. What I usually do on this computer is edit videos, which is my hobby. I do this computer work to compile daily events into videos and post them on YouTube. On YouTube, where my purpose in life is to share my daily life with channel viewers, it also gives me an opportunity to re-examine my own life, and the daily ups and downs of seeing the reactions of the number of viewers and playtimes are stimulating. By editing with ingenuity and releasing them to the world, I continue to post on YouTube, which excites me. My computer suddenly restarted while I was editing. At first, I kept working while thinking, what? It started to happen more and more frequently, and before I knew it, I had been working on one task for an hour and had made a lot of progress, but then it started restarting? The progress of editing is reset, and the work that I had been carefully working on is wasted and I have to start over. Video editing requires concentration and manual work, so after restarting it many times, I eventually started to feel sad. I continued working, half giving up, thinking that it might not last, but harboring a faint hope that it would be fixed. In the middle of editing the video, the screen went black, an error message appeared, and it would not even restart. I tried every method, but the computer did not respond at all, and I was completely at my wit's end. I tried to get it back to normal, but the screen remained black and remained silent for a while, as if it would not start up. I had no choice but to find a new computer. However, as a retired person, buying a new computer is a considerable burden. I usually don't want such luxuries, and the only thing that matters is the performance of the computer, but I cannot afford to spend a large amount of money. To continue posting on YouTube, I need a computer with the specifications necessary for video editing. However, the better the computer, the more expensive it is, and I think you need at least 200,000 yen for video editing? That's about the level. Therefore, my conclusion was to look for a used computer.
With a used computer, you can get a computer at a much more affordable price than a new one, even if it has a certain level of performance. I started looking at used computer sales sites to find one that met my requirements. I needed a spec that would allow me to comfortably perform my usual video editing and daily tasks without any problems, so I would ideally like at least 16 gigabytes of memory and 1 terabyte or more of storage to store plenty of video files. After looking at several sales sites and comparing them, I was able to find a desktop computer that met my requirements. Although it was used, it had 16 gigabytes of memory, 1 terabyte of storage, and the performance to run video editing software comfortably. There were some scratches on the screen, but I felt that this was the flavor of a used product, and on the contrary, I felt a sense of security that I could get it without any trouble. I was relieved to find a computer with the specs, so I went ahead and purchased it. After thinking about the purchase, all that was left was to wait for the computer to arrive. A few days later, the computer I ordered arrived safely, and I was delighted to open the package. Although it was used, it was more solid than I expected. Its solid appearance suggests that it has been carefully maintained. I immediately started the setup and installed the video editing software for YouTube. After the initial settings were completed, I immediately started editing. Videos loaded quickly, and there were no sudden freezes or restarts that occurred on my previous computer. Stress during work was greatly reduced, and I was happy to be able to concentrate on editing without anxiety compared to before. In addition, with the 1 terabyte storage of this used computer, I can now safely store video and photo data that will be used for editing. There is a considerable amount of data to save. Until now, I had to frequently delete data due to lack of capacity, but this has been reduced and it is a great help that I can now store materials more easily. In this way, I have an environment where I can store materials with ease, and the foundation necessary for YouTube activities has been enriched, making video editing even more enjoyable. Since I started living with this new used computer, I feel that the quality of the videos I post on YouTube will gradually improve. I can now focus more on editing than ever before. Of course, my activities on YouTube give my daily life a sense of excitement, but the experience of making videos with my own hands and having many people watch them is an irreplaceable joy for me. I was a little worried about buying a used computer, but in the end, I'm very happy that I got the perfect partner for me. Even if it's not a shiny new look, I thought that by choosing something that suits my lifestyle and hobbies, I could achieve a comfortable and good life without any stress. This partner I got in this way will continue to accompany me in my daily life and support my YouTube activities. Since I got this new used computer, video editing and YouTube posting have become more fun than before, and my daily life has become more exciting. I no longer have to worry about the computer restarting in the middle of a video, and new ideas are constantly popping up in my head. Thanks to this computer, the scope of my editing has expanded, and recently I have been able to incorporate some elaborate effects and cutting techniques. I put a lot of effort